ижәбааит, ахәаԥшыҩцәа шәхаҵкы, ииуль 2, 1993 шықәсазы Ешыра, Кәтышьха ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥ аҿы иҭахеит ԥшьҩык аԥсуа ҷкәынцәа. Изжәша аӡыхь ахыҵнамхацыз. Иҟалап, дара ахаангьы иазымхәыцзаргьы аибашьра закәу, аха Аԥсны агәаҟра ианҭашәа, ҳаԥсадгьыл ҳахьчоит ҳәа игылеит. Дара еицҭахеит мышкы, ишырҳәауала, амашьына абџьар ақәырхуан. Иахьа ҳара ҳарҭоуп анацәа рхеидкыла Аҟәатәи аҟәшаҿы, ара иҟоуп дара аҷкәынцәа ранацәа. Ладариа иани иаби нас иҟаӡам, уи иалахәӡам. Егьирахь дара аҷкәынцәа Касланӡиа Беслан Владимир-иԥа, Ладариа Асҭамыр Едуард-иԥа, Шьынқәба Омар Зураб-иԥа, Адлеиба Даур Џьота-иԥа. Зегь реиҳа иуадаҩуп анацәа зыхшара ҭахаз ан лацәажәара. Џьара акы иашан иаҳзымҳәаргьы ҳаҭашәымҵан. Уажәы исҭахуп шәара иҳашәҳәар шәыхьӡи шәыжәлеи, нас шәхәыҷқәа рыхьӡи. Бара, Џьулиета Шьатыгә-иԥҳа, бхаҵкы, бара была ҳалагар сҭахуп. Ари ҳҵарауаҩ ду Касланӡиа Владимир иԥшәма ԥҳәыс лоуп, ҳабзыӡырҩуеит. Сара абри аибашьра анцоз аамҭазы Аҟәа ҳаҟан. Аҟәантәи ҳалҵра дарагьы ицәгьан, аха схәыҷқәа алганы изгеит наҟ. Гәдоуҭаҟа изгеит. Убрахь изгаанӡа сара схәыҷы Пицунда иԥсы ишьон, иҩызцәеи иареи. 18 шықәсеибжьымз ракәын ихыҵуаз, аха убра ишаҟаз ираҳаит еибашьра иалагеит ҳәа. Нас иҩызцәа иман арахь дҭалеит. Сара схәыҷқәа сыман, смоҭацәа сыманы Гәдоуҭаҟа сцеит. Убри аамҭазы ԥҳәыск исалҳәеит: Џьулиета, ара бзыҟоузеи? Бхәыҷы дцеит Аҟәаҟа ҳәа. Сара убри амашьына ицон Аҟәаҟа, убри сҭаланы Аҟәа, абри республикански абольницаҿы убраҵәҟьа иаанызкылеит, убри аҽныҵәҟьа абомбақәа убра икаҳаит, Лакоба ԥҳа лыҩны аԥенџьырқәа зегьы иақәшәан иԥҽит, убри лыҷкәын Бесик иҩыза иакәын. Убра дгылан дцәажәон, ҳԥенџьырқәа зегь, ҳашәқәа зегь ҟәыбас ицеит ҳәа. Ари аха са схәыҷы сишьҭоуп, схәыҷы дызбаанӡа аҩныҟа сцеит сара. Аҩны сахьцаз, нас афатә аҟаҵара иаҿын, аибашьцәа, еибашьуаз ахәыҷқәа рыфатәқәа ргон. Урҭ сгәылаԥҳәыс даԥсыуоуп, уи даҿын, схәыҷы сишьҭалеит. Илыхьӡузеи лара? Аниа лыхьӡын, Аҩӡыԥҳа Аниа лыхьӡын. Уи лхаҵа Аристаан, лыҷкәынгьы лхаҵагьы еибашьуан, аха егьырҭ ахәыҷқәа аҩны илыман урҭ. Еилыскааит, нас шәыҷкәын? Сыҷкәын сишьҭалеит. Сишьҭалан сцеит республикански абольница аҿынӡа, ҿысҭуеит ихьӡ ҳәаны. Инапы дҩахеит, зегьы шьҭоуп, убыс уажәы уа даҽа зданиақәак дыргылеит акәымзар, уа ицқьаны иҟан. Ахәыҷы ҵаҟа ишьҭоуп зегьы хәхәаӡа. Инапы иҟьеит, мама, аҩныҟа бца, ҳара Ешыраҟа ҳцоит ушьҭа ҳәа. Аҩныҟа сықәлан сааит, аха даара акыраамҭа ҳалахеит ҳара убри ашьҭахь. Ринат Қарчаа усҟан Арӡынба иҟны аус иуан, сымаҳә аус иуан, апереговорқәа цон убысҟан, абри абрахь иаарышьҭуан Уазган, Багаԥшьгьы даан ҳәа соуп убысҟан, апереговорқәа цон, ателефон дасит, мама, шәымцан џьаргьы, шәара шәалаагоит ҳәа. Уи ауаҩы дааишьҭит, уи хаҵак дааишьҭит, ҳалигарц азы. Аҩны дааит, ус иҳәеит, шәысзалгаӡом, иҳәеит. Избан ҳәа дҵааит сыԥшәма. Данҵаа, иҳәеит, санаауаз, иҳәеит, быжьџьара сааныркылеит, иҳәеит. Ари иарбан, уажәы иарбан мшу? 15 мш, 20 мш ҵхьеит. Ҵхьеит. Нас дхынҳәны дцеит, ус акәзар бзиоуп ҳәа. Аха аҩбатәи аан данасуаз ус иҳәеит, шәахьаҟазаалакгьы џьаргьы шәымцан, шәалызгоит. Аҩбатәи амш аҽны қырҭуак, убри апереговорқәа анцоз, убра Гәымсҭа ашә аартны иҟан. Ауаҩы дааишьҭит қырҭуак. Убри аҽны сара схәыҷгьы амашьына дҭатәаны даарышьҭит аҩны. Аха Ҳара ҳаҩны ашәа азвукқәа зегьы ҳдыруан. Иашаны. Иааиуаз азвукқәа зегьы азны аҟаҳҵахьан. Сара сыԥшәма иашьа иахь ҵаҟа дылбааит. Ара сыҟазаауеит ҳәа, схала соуп иҟоу аҩны уажәы. Азвук абжьы нга са истәӡам. Ҳа иаҳтәӡам азвук. Уажәы Дида иааит, ҳаркны ҳаргозар акәхап ҳәа ус сҳәеит. Аха ибжьы геит, мама, сара соуп, ашә аарты ҳәа. Ашә анаасырт сыԥшит, саныԥшы, убри аҩыза ахаҵа дидгылоуп, абри ашә даҵакьысуеит. Иара сышшәаз ангәеиҭа, бымшәан, иҳәеит. 3 минуҭк бысҭоит, 3 минуҭк рыла бҽеила ҳәа иҳәеит. Нас ҳаҷкәын ҳалагеит, сабхәындагьы, сыԥшәмагьы, саргьы ҳалагеит, аха ҳанцоз аамҭазы ҳгәылацәа агырцәа даҟан итәамзи, иаҳацәгьа рҳәеит. Гарантиас иҳауҭои ҳәа ус иҳәеит. Абри Аҟәа, абри агород сзалҵыр, иҳәеит, агород. Нас Маиакҟа сара уи отвечать, сара уи сара иҟасҵоит ҳәа ус иҳәеит. Аха ҳалагеит ҳара убри агыруа ҳалызгаз аԥсацәа ирацәаӡаны иалигеит. Ҳара убыс ҳаҳаит, ихәда хырҵәеит, иара дыршьит ҳәа агырцәа. Уи сара салызгаз иоуп, еилыскааит. Да. Бела Џьота-иԥҳа, сара ишыздыруа, бара башьа иоуп иҭахаз. Дызусҭоу ҳашәҳәар сҭахуп, насгьы шәани шәаби зусҭцәоугьы ҳашәҳәа. Абри шәаашықәса ҵхьоу жәбоит, аха иахьоуп сара абас ааԥхьара сыманы санааиз. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, убри азыҳәан зегь раԥхьаӡа иргылан. Анаҩсан сара саб Џьота Адлеиба Самсон-иԥа иакәын, сан Даргәын-ԥҳан, Ҵараҭел Аргәын ҳәа дыҟан, иԥҳа лакәын. Урҭ рыԥсҭазаара иалҵхьеит, сан 4 шықәса ҵуеит дыԥсижьҭеи. Ақыҭараҿы. Ақыҭараҿ ҳанхоит, Ҷлоу ақыҭан. Сара ашкол аҿы аус зуеит рҵаҩыс. Сашьа дыҟоуп аиҵбы. Нас ара заҵәқәа ҭахеит, уи ирыдыркыланы сара ма дсызхәаԥшуа заҵә сымоуп. Уи ҭаацәароуп, ҩыџьа ахшара имоуп, аҷкәынгьы ара Аҟәа дыҟоуп, 29 шықәса. Ихьӡузеи башьа? Сашьа Заур Џьота-иԥа, ақыҭараҿы ҳаҟоуп. Саҭаца дсымоуп, Багаҭелиа-ԥҳауп, авоенкомат аҿы аус луеит. Аӡӷаб ну, сашьа иԥҳа аԥшьбатәи акурс алыркны ахәбатәи ахь дцеит. Ажәакала, иара иоуп иҳагу акәымзар, егьыс. Иара ихыҵуазеи? Иара 30 шықәса дырҭагылан данҭахоз, дҳамбаӡакәа, анышә дамадан, иара Аҟәа дшааз аибашьра ихьӡеит. Знык убри аибашьра мышк шыбжьаз, ҳара саншьцәа рахь ҳцон Маиакҟа, убра дҳааиԥылеит. Мама, иҳәеит, сара уажәтәи сабша сызнеиӡом, иҳәеит. Уашьҭантәи аан снеиуеит ҳәа ҳаиҳәеит. Уаҳа ҳагьымеицәажәаӡеит, ҳагьымеибабаӡеит, убри акәхеит. Иахьагь сыла дыхгылоуп. Даур, Даур Џьота-иԥа. Ааи, Даур Каиа ҳәа иаҳҳәон. Каиа ҳәа иаҳҳәон. Нас абра дшааз аибашьра ихьӡеит, Гәдоуҭаҟа дагеит, уа деибашьуан, Горис акоманда далан. Анаҩсан Аҟәатәи абаталион ахь арҭ еибаԥшааит, нас ҳара ҳакәын, еибааӡахьан, ҳаизыҟоуп иааигәаӡаны. Рхәыҷра шықәсқәагьы уа Ҷлоу еицырхыргон. Убас Гәдоуҭа дагеит. Иԥсҭазаарагьы Кәтышьха уаҟа, нас, ижәдыруеит, еицҭахеит ԥшьҩык. Есышықәсагьы ҳцоит. Нанули Сергеи-иԥҳа, Ҷлоу, нас, еицырдыруа, инагоу аҭаацәа, шәара зегьы шәеизаҟоуп. Аха бара ишԥаҟоу бҭагылазаашьа? Аҷкәын, уигьы дабиԥа заҵәын. Сара сганахьгьы, сахьнанагазгьы иара иакәын иҳазхәаԥшуаз. Азыҳәан сан рыцҳа дтәан, ус иалҳәеит, лҳәеит, уара мыжда, лҳәеит, ус ҟоумҵан, уаангыл, азаҵәқәа аанрыжьуеит, нас иаҭахызар зегь ҳцозар акәхап. Нанду, иҳәеит, бара, иҳәеит, быԥҳәыс ҟәышуп ҳәа сбыхәаԥшуеит, иҳәеит, татәым уааны, иҳәеит, еибашьуеит, иҳәеит. Ус леиҳәеит. Аиеи. Сара сышԥамцо, сыдгьыл илеиҳәеит. Нас сан рыцҳа илҳәоз акгьы лымҳәаӡеит. Умар Зураб-иԥа ихыҵуазеи зышәҳәа? 20 шықәса. 20 шықәса. 21 дырҭалахьан, нас данҭахоз. Аибашьра ҟалаанӡа, амза 13-нӡа аус иуан иаб ачаифабрика Мықәтәи аҿы дыҟан. Иара апрактика ҳадрышьҭит, амза 13 рзыҳәан иара нас даналга, ара дааны ириҭар акәын ипрактика дзахысыз. иҟаиҵаз. Ус амза 13 рзы иареи сареи ара ҳааит, нас Гәдоуҭаҟа ҳцеит, ҳҭаацәа рышҟа ҳаиманы. Ҳаиманы ҳанца, нас адырҩаҽны амза 14 аибашьра аналагоз, сани сареи, шәа ижәдыруеит, аибашьра аламҭалаз азыҳәан ашьақар талонла акәын ишҳауаз зегьы, сани сареи Шәачанӡа ҳцап, фатәқәакгьы ааҳгап ҳҳәан, ҳцеит. Ҳанца, очередь сгылан сара, нас ашьақар азыҳәан. Сыԥшызар, сан лылақәа ҭыҵны прямо даауеит, ибыхьи, аибашьра ҟалеит, лҳәеит. Нас иарбан шьақарыз изгәалашәодаз, иаразнак ҳаихеит. Автобус гылан, Гаграҟынӡа ицон. Убри ҳара ҳанааи, Ԥсоу апост аҿы ҳаурмышьҭуа иалагеит, аха ҳшофиор, зегь дара роуп, ҳааигеит. Бзыԥҭа ҳаанӡа ҳааигеит. Бзыԥҭа ҳанааига, сыԥшызар, ахацәа доусы лопатка зкыз, машьынақәа ирықәтәаны абџьар зкыз ыҟан, зегьы еихон иҳәҳәо. Нас ҳаԥшызар, машьынак аауан, машьынак аауан, иааиз амашьына иахьӡ ҳақәтәеит, сангьы саргьы. Аха урҭ қырҭцәан. Аха сықәтәаз аӡәы амилициаҿы аус иуан. Аха сан лҿы иҭашәоз, рыцҳа, зегьы лҳәеит, нас ҳположениеқәа шыҟаз рымдыруази, мама, баангыл, сҳәеит, ибымҳәан, сҳәеит, арҭ қырҭцәоуп, егьуп, сҳәеит, аха Мысра ҳанааи, дара ус иааҳәын, ус сарҳәоит, шәа шәрацәажәа ҳаурышьҭра азыҳәан ҳәа. Шәаҳама? А сара, нас, уажәы иаусышьҭыргьы расҳәар, ҳӷацәа роуп, иҟарҵо сыздыруам, санлыбаа, аҷкәынцәа ус расҳәеит, ҳара Гәдоуҭанӡа ҳцоит, сҳәеит, шәа шәус шәара ижәдыруеит, сҳәеит, абарҭ роуп ҳаазгоз, сҳәан, дара шәлыбаа рҳәан, амашьына, атакси Аҟәатәи игылан, ҳнаганы ҳнақәдыртәан, Гәдоуҭаҟа ҳара ҳааит. Анҭ ирзыруазгьы сыздырӡом, убас ауп ҳшааиз. Гәдоуҭа санааи, схәыҷы дыҟаӡам. Дабаҟоу? Егьи, Бамбора шәа ижәдыруеит, усҟан иақәланы рҳәеит, аха уи иақәланы ҵәҟьа иҟаӡамызт, ирыцхрааны абџьар рырҭон. Мама, иҳәеит, нас дааит аҩны иара, мама, иҳәеит, зегь абџьар акы та-та-таҳәа ирысҭон, иҳәеит, арожок адагьы сзаанымхаӡеит ҳәа дааит игәы иаланы. Абџьар. Убри здыруан. Нас иара апресс-центр аҿы ԥыҭраамҭакгьы уа дрыцхраауан, дыҟан. Нас Горицахь дцеит, убас. Џьулиета Шьадыгә-иԥҳа, абри Ладариа ҷкәын иҭоурых шәара иаҳа ижәдыруеит ҳәа сыҟоуп, иахьа аӡәгьы ҳақәымшәаӡеит, Ладариа ҷкәын Асҭамыр Едуард-иԥа. Асҭамыр абри Сухумски баталион аҟны акәын иаргьы дахьыҟаз. Уброуп иахьеибадырыз, уаанӡа изеибадырӡомызт дара, убри еибадырит. Абри даныԥсы ашьҭахьоуп сара, уаанӡагь сиазҵаауан сара, иуцқәада, иҩызцәа есқьынгьы Гагра ҳаҩнан, раԥхьа Пицунда ҳаҟан, нас Гаграҟа ҳагеит. Гаграгьы иҩызцәа аниуан, ари Сухумски баталион иалаз зегьы-зегь уа, иҩызцәа, ашкол еицҭаз зегьы-зегь уа ҳа ҳҟынгьы ианиуан, ианоурыжьлак. Аха мама иҳәеит, абра Ладариа ҷкәынгьы дҳацуп ҳара, иҳәеит. Иара хаҭала Ладариа сара дсымбаӡацызт. Дабанхо анысҳәа, абра ааигәа шәа шәахьыҩноу аганахь ааигәа дынхоит, иҳәеит. Нас ҽнакгьы Ладариа ҷкәынгьы, сара стәы Бесикгьы Бела Барцыц лҟны инеит. Уи ари Ладариа Бела дидыруазаарын, уа изнеиз ҳәа сара исыздырӡом, убри аганахь инхозма, егьиуазма, убра еицнеит. Убырстәи илбааны ишааиуаз иара анахь иҩныҟа днеит, са стәы аҩны дааит. Убри ала дыздыруеит, абри Ладариа ҷкәын сара схәыҷы даныршьуаз аҽноуп иаргьы даныршьыз. Убри аҽныҵәҟьа дыршьит. Ус ҳара апансионат аҟны ҳаҩнамзи, сара ус сгәы иҭан, ушьҭа арҭ ахәыҷқәа зегь, Аслан Џьопуа ҳәа дыҟоуп, дырхәхьан раԥхьа, Москва дышьҭан. Убри 10 мш рырҭеит. аԥсшьара, абри ақәылара ҟалаанӡа 10 мш рырҭеит. Убри 10 мш иалагӡаны Москва ицеит абни Аџьаб, уи бара. Хәҩык рҽеибаркны ицеит. Изхьымӡоз ҳәа акы аамызт. Убра иахьыҟаз арадиола ираҳаит, иалагоит ажәылара ҳәа. Бесикгьы Каангьы даҽа ҷкәынакгьы самолиотла иааит. Даҽа ҩыџьа ус, даҽа поездала иааит. Ианааи, имаҭәақәа аашәихын, ус иҳәеит: «Мама, сымаҭәақәа ӡәӡәаны иҟаҵа», иҳәеит. «Уажәы ҳцоит ҳара наступлениахь», иҳәеит. Аха уи убри аҽны ашьжьымҭан, аҩбатәи амш аҽны саргьы, думаю, аелектричка сақәтәан Ешыранӡа сцоит саргьы ҳәа ус сгәы иҭан, аха аухаҵәҟьа дыршьит убри ашьжьымҭан, сара сгәы ишҭазоуп дшааргаз. Убри аҽны, нас, усҟан ишаҟаз жәдыруеит, закә аамҭаз цәгьаз, анаступление иалагон, иааины Иазачба дааит. Дааины дсыдгылан, ус иҳәоит: «Данбабжуеи ахәыҷы ҳәа, аамҭа анбаҳабҭо ҳәа?» «Шәара ишышәҭаху, — иҳәеит, — ахәыҷы, исҳәеит, шәара ишаашәҭаху иҟашәҵа», сҳәеит. Избанзар, са стәы раԥхьа дарҭеит Пицунда аповорот аҿы, аҩбатәи амшаан Ладариа ҷкәын. Убысҟан ауп сара Аԥсраҟны саан, уброуп Ларисагь дахьыздырыз, Ладариа иабгьы дахьыздырыз, убра дара уброуп иахьыздырыз, уаҳа исыздырӡомызт дара аҭаацәа, аха абри ахәыҷы аибашьра ашьҭахьны дыҵхны арахь даҳамгози, Гаграа зегь Бела Барцыц инызааргӡа, Ладариа иаб, уа Гагра апансионат аҿы аус зуаз иеиҳабыра зегь убра анышәынҭраҟны иаан, анышәынҭраҟны убра исыцхрааит зегьы, абри Ладариа иаб, убра иҟаиҵаз ацхыраара сара сыԥсы ҭанаҵы ахаангьы исхашҭӡом. Белагь дышгылаз дгылан, уи Ладариагьы абаҳа шикыз мацара, убра автобус частны иааныркылеит, усҟан амашьынақәагьы абаҟаз, амашьынақәагьы ааӡамызт, убыс ҳаурышьҭит. Убри аахижьҭеи абри Ладариа хәыҷы есқьынгьы сгәы иҭоуп, иара апатреҭгьы убысҟан ишызгаз, егьсмырӡыц аҩны, схәыҷы ипатреҭ аҟны убра есқьынгьы исымоуп сара абри Ладариа ҷкәын. Џьулиета Шьатыгәа-иԥҳа, сара убри аахижьҭеи сгәы иҭоуп, аҩырагьы сзымгәаӷьӡац макьана, сара снеит уа Гагра аԥсраҿы снеит. Саннеи, шәыԥшәма дгылан, диашахәҵәаӡа, иара иакәыз џьушьап асолдаҭ убыс дгылан, сидашшылоит ҳәа иааигәара саннеи, имуӡеит. Абас схы ааидикылан, ишԥыкәу сара бышсыдашшыло, бара боуп агәаҟра иақәшәаз, иҳәеит. Уамашәа избеит абри, уи ауаҩы хаҵа, аԥсуа хаҵа ицәаҩоуп, аха иара ҩныҵҟала дашьуеит, ҳәарада, анамуҭқәа лҳәоит, ҽак лҳәоит, аха абри иаԥсуара убасҟак аԥхьа иргылеит иара абри ахаҵа аҵарауаҩ, ишԥеихигоз? Уи абри ҳара аҩны ҳантәаз, нас ҳгәаҟрақәа ҳҳәон, аха адәахьы ҳандәылҵлак, ҳгәаҟрақәа ахаан адәахьы иаагаӡомызт, ираҳҳәаӡомызт, аӡәгьы иаҳҳәаӡомызт. Уи агәаҟрақәа шԥаҳамамыз ҳара, сара схәыҷы дҭахеит, сашьа ихәыҷқәа ҩыџьагь ҭахеит, иара иашьа иԥацәагьы рацәаҩны иҭахеит, дара аибашьра аҟны иҭахеит. Шәара, уажә исҳәаргьы ҟалоит шәыԥшәымагьы, уигьы иара диуан, уигь ҭахеит, уи агәаҟрақәа акаамеҭ ҳхаагеит, аха уи агәаҟрала аҩныҵҟала акаамеҭ иаҳхаагеит ҳара. Аҩныҵҟала иаҳхаагеит, аха адәахьы иаҳныԥшны иҟаҳҵаӡомызт. Избанзар, ҳара ҳаҵкьыс еицәаны иҟақәа зегьы ыҟан. Ҭаацәала иахьҭахаз, иахьбылызгьы ыҟоуп. Абри вертолиот иҭабылыз, убырҭ зегь ҳанрызхәыцлак, даара ҳгәырҩақәа даара ирацәоуп. Уи аҳәара мариоуп, аха ус ари зегь реиҳа угәы хьыҿкаауа ианақәшәалак, аҟаҵара цәгьоуп, изылшо уаҟоуп. Аха нас дара рыԥсҭазаара ркьаҿуеит, иаҳарак ҳацәа, ҳәарада. Бела Џьота-иԥҳа, бара ибдыруама акыр иара иеибашьра дызлахәыз аҿы хҭысқәак бдыруама, ибарҳәахьоума? Уи нас Екатерина Бебиаԥҳа иаԥнажәаз ашәҟәынгьы иаҳәоит, уа иҩыза Гәака Енагзар Заранди ҳәа дыҟоуп, иԥсы ҭоуп макьана. Убра хҭыск иахьагьы абра сгәаҵан иҭоуп, иаҳәшьа днеизаарын ибара, Зарандиа иаҳәшьа днеит. Ԥыҭрак ашьҭахь саныԥшы, иҳәеит, абри Каи ҳәа акәын, нас Даур иҳәеит, илаӷырӡқәа аахаддылеит, иҳәеит. Уара иухьи ҳәа анысҳәа, иҳәеит, уара акалашәақәа схы збоит, иҳәеит, зегь раҳа Бела дыгәхьаазгоит, иҳәеит. Уара ус шԥоуҳәо ҳәа егьи ҳәа иасҳәеит, ацалашәарак сымоуп ҳәа абыс нас, убри абра сара сгәаҵан, убри иахьагьы, абри сгәы иҭоуп, иаҳа сара салкаан, иаҳа иахьиҳәаз иҭаацәаха, нас иара ҭынчк иакәын, иаҳа ҳаизааигәан. Ҳара иуоуашьуамызт, иҳәоуашьуа, аӡәгьы акы иасуаз ахаангьы, абри абџьаркгьы кны, аха уи абри 90-тәи ашықәсан ишәгәалашәоит, аилалара анаҟалазгьы, ҳааԥшызар дыҟаӡам, дықәлан дцахьан, уи иара убри амҩала ихызар акәхап, иара уажәы зегьы еидысҳәалоит, хәыҷык саҭашәымҵан, аха иара ҳабду ҳәа Самсон ҳәа иҟаз Адлеибагьы убри актәи адунеитәи Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду 14-18 рыбжьара хатә гәаԥхарала ицаз дреиуан. Австриа сеибашьуан иҳәон есымша, нас ҳа ҳхәыҷқәан, аха. Ишԥеиҳәоз? Австриа, Австриа, аха Австриа сеибашьуан иҳәон иара. Амедаль Георгиевский крест ҳәа уигьы иман, егьины ашәҟәгьы ҭыҵхьеит, иҟоуп «Абхазские всадники», нас «Абхазские сотни» ҳәангьы, убри ателевизор аҟынгьы нас шәахәаԥшхьазар акәхап. Иара шьакгьы убрантәи ишьҭихызар акәхап, сыздырам, нас уи хәыҷык аидкыларагьы нымоуп, аха иара убасгьы саб иашьагьы нас Аԥсны азы даара џьабаа ибахьан, акы исҳәоит, убригьы нас шәа ишәбарҭоуп, уи убригьы Аԥсны иуаажәлар раԥхьа дгылан, зегь раԥхьаӡа инапгьы аниҵеит, ашәҟәы изакәу шәа ижәдыруеит, ижәлар дрыдгылан иахьыҟазаалакгьы, дшамырхуазгьы идыруан, аха убригьы, нас абарҭ зегьы еицылазар акәхап, иаргьы аԥсадгьыл абзиабара, абызшәа абзиабара, сыздыруам, нас ҳара ҳаныхәыҷқәазгьы ҳалааӡан убри аҩызцәа аҟазшьақәа, нас ухатәы бызшәагьы, нас даргьы рхы ақәырҵеит, аха ҳаԥхьаҟагьы дмырӡуан, Анцәа иҟаиҵаат, рџьабаа рхы зқәырҵаз, уаҩ дмырԥхашьо инхаз аҿар, еиҳабыроума, еиҵбыроума зҳәаз еиԥш, нас иахьатәи абри ҳаиқәшәара шәа изыбзоуроу шәа шәоуп, еиҭахгьы шәасҳәоит, абри зны-зынла угәы ухьуеит, нас аԥсуа телехәаԥшра ҳара ибжьаҳажьӡом, есымшагь ҳатәоу, шәдырраҭақәа дара ҳрыхәаԥшуеит, нас абри аибашьра иазку адыррақәа анырҳәо, абри Ҭали Џьапуаԥҳа илымоуп, убри лоуп есышықәса, нас, еилышьҭуеит, иҭылхуан, Каиагьы даҳбоит, Омаргьы зегьы убра. Сара иаҳагьы исзыцәгьоуп, убри зны-зынлагь сахәаԥшырцгьы сҭахӡам. Зегь акоуп, нас, ирхамышҭып. Аха иҟоуп, нас, са сиашамзар, зегь еибашьцәан, зегь фырхацәоуп, аха абри иультәи ажәылара анырҳәо, иаҳгозар, уажә саҭашәымҵан, аха Тамшьтәи адесант, Тамшь, Тамшь, абри иҟамлаӡози убыс инадкылан, иультәи ажәылараан абриаҟара аҷкәынцәа ҭахеит, 11-ҩык хәны инхеит, ԥшьҩык раӡәзаҵә, уи са стәы ҳаиҟәаҵып, сара сызхәаԥшуаз аӡә сымоуп, аха убри хәыҷык угәгьы унархьуеит. Ҳа ҳтәқәа реиԥш ицәыргам шаҟаҩы ыҟада, хәыҷык иҵегь саҭашәымҵан, может, я не права, ус иҳәашьала, аха убас угәы унархьуеит, анацәагьы ргәы рыхьуан, убри лыҷкәын, есымша абри ама ирырҭоз аԥарагьы лхы хылбаауан, хәбеибжак ирырҭоз, абри сыҷкәын ҳәа, убриагьы ҳара аиҳабырак ҳнадгылан, абри ҳашьа дҭахеит, уаҭах ҳәа дунеихаангьы ҳхгьы иаҭәаҳшьаӡом, иаҳҳәарцгьы ҳаҟаӡам, аха хәыҷык уаргьы сашьа дҭамха, иан дыҟам, иаб дыҟам зҳәаз еиԥш, хәыҷык аиаҳәшьагьы лгәы ҟазҵо жәақәак анырҳәо иануаҳауа, аиашьа итәы цәгьоуп. Абри аԥсрақәа рҿы ҳаннеиуаз, нас аибашьра анцоз уа аӡә дыршьуан, Ҷлоуаагьы шаҟаҩ ҭахада, ижәдыруеит, авертолиот иҭаблысын Гәлиаа рҭаацәара, ижәдыруеит, нанаа, абри шьыр исҳәеит, абри уани уаҳәшьеи зымҳәо илыбаргәу исҳәон убри аҟынӡа снеин, аха сыԥсҭазаарагьы сара схәыҷқәа рааӡара саҿуп, сашьа ихәыҷқәа рааӡара саҿуп, убырҭ рыбзиара сахьӡозар. Иҭабуп иахьҳашәҳәаз, ҳаҭамзаара шьҭаҳҵоит, избан акәзар, хықәкыла аӡәгьы инапы иананым, убас нас ибжьахақәо ҟалоит, аха ҳара ауаа, егьырҭ зегьы ҳазлареиԥшым, ауаҩы ихамышҭуазароуп. Ихамышҭуазароуп зегь раԥхьа иргыланы дызусҭаз, иҟаиҵаз аус, убри алоуп ҳазлау, убри алоуп ҳазлажәлару. Убри аҟынтәи уи зегьы ҳадаҳкылоит, ҳәарада. Уи амцхә сҳәазар ҟалап, аха нас уи зегь шәышьҭӡом, иахәҭоу шәеибдыруеит. Нанули Сергеи-иԥҳа, шәара абра афотосахьа сшәырбон, убри ҽазнык иаҳшәырбар сҭахуп. Абар дара зегьы ицын Горицаҿы. Иахьӡи абри Ласуриа иоуп аҷкәын, Лашәриа. Ихьӡ шәдгәалашәом. Лашәриа Сиата ҳәа иарҳәон. Сиата. Ари Акәыҵниа Петиа иоуп, Иура иԥа, президиум аҿы аус зуаз, аҳа, иԥа иоуп убри. Иԥа, аҳа. Ари Зарандиа иоуп, Киво, ихьӡуи? Нугзар Зарандиа. Нас арҭ ҷыдала Адлеиба иареи ицын, иҩызцәан, насыԥралагьы изааигәан азыҳәан ицын. Ари са сыҷкәын иоуп, Шьынқәба Омар, и Арсоу Адлеиба. Арсоу Адлеибеи са схәыҷи, нас ҩнык ҳаицыҩнан, мчыла аҩныҟа дыргон акәымзар, сышакәын есымша дахьыҟаз, нас дара бзиа еибабон. Исҳәарцгьы сҭаху, аибашьра ҟалаанӡа, нас ари актәи, са стәы актәи курс аҿы дтәан, ари 11-тәи акласс аҿы дтәан, мааҭқәак ҳарҳап ҳәа, апилорамаҿы ачадара, то есть ицаны аус руан. Убри раԥхьаӡа ироуз алафахәы рыманы Шәача ицеит, аформа архәеит, избан акәзар, ирдыруан, ду, сыздырам, Аҟәа иҟаз иаҳныԥшуан, аибашьра шыҟалоз ҳдыруазар акәхарын, нас рҽазыҟарҵон, ицаны аформа архәеит. Аибашьра ианалага урҭ аформа, нас ҳара ҳалҵны ҳаҟан, аха арҭ Адлеибагьы далҵны дыҟан, аха иани иандуи аҩны иҟан. Ақырҭцәа неины рыҩны апроверка ҟарҵоит ҳәа инраҳа, агәылацәа ирарҳәан, абри аформа амусорный бак ахь иҭарыжьит, избан акәзар, иркырц ишәон. Иажәабжь ҳәа акыр шәаҳауазма, ҭаханӡа иажәабжьқәа ҳәа ишәаҳауаз акыр ыҟоума? Уахыкгьы абри, нас, абри Горица анеицыла, уара уан, нас, зны-зынла имааиуази аҩны, нас, акы инацҳаратәгьы ус сҳәон, уара уахык ма уаангылар иҟало аҩны, а сҩызцәа иҳәон, сҩызцәа ааныжьны сара сышԥаауа, аҩны хара-бзарак акыр ибозар, иманы уахь дцон иҩызцәа рышҟа. Аҩызара ақәлара азыҳәангьы иара абыржәгьы ҳара ҳгәылацәа ирҳәоит, нас, ажәытә агәылацәа иаанхаз. Даара дыԥхашьаҩын. Даара ақалақь ҷкәынцәа, даара дыԥхашьаҩын. Икәымгьы аӡәгьы акы ҟаиҵаргьы иҭахӡамызт. Иҭахӡамызт, убас акәын. Аҟәа рыҷкәынцәа, ақалақь ҷкәынцәа дыԥхашьон анышәҳәа, Касик, Касик ҳәа иашәҳәон, Беслан Касланӡиа, Џьулиета Шьаҭгәы-иԥҳа бхаҵкы, сара дыздыруан аҷкәын, дауны, дыԥшӡаны, ихы шкәакәан, илақәа иаҵәаӡа, цәгьала дыԥхашьаҩын аԥсшәа ануеиҳәоз, ула дҭаԥшӡомызт, дыԥхашьаны ихы лаирҟәуан. Сазҵаар сҭахуп, иара иқәыԥшра дзакәхарц ииҭахыз, дышԥашәзыҟаз, иаҳәшьцәеи реизыҟазаашьа мыцхәы еилҟьо ыҟоуп, мыцхәы ицыхцыхуа ыҟоуп, ишәгәалашәыршәар сҭахуп. Ажәабатәи ашкол аҟан дҭамзи, ҳара ҳахьынхоз кинопрокат акәын. Уантәи есқьынгьы есышьыжьымҭан уахь ашкол ахь дызгон, шьыбжьон сааны дызгон. Уи 7 рҟын днеиаанӡа. Уи ашьҭахь ус иҳәеит, ҽнак иаагара саннеи, даасԥылан, инапы дҩахан, ас сирбоит, инапы иҟьоит, шьҭахьла бхынҳәны бца ҳәа. Иҟалеи сҳәан, мамоу, сымбырԥхашьан, мама, иҳәеит. Сҩызцәа рахь ушьҭа сыԥхашьоит, схәыҷума сара, иҳәеит. Нас саргьы саахынҳәны сцоит. Дара убри аҩыза ҟазшьас ирыман, абри апарк аҿаԥхьатәи ажәабатәи ашкол апарк аҿы. Убра еизаны итәоу. Ари шықәсык ушьҭа 10 рҟынтә дтәан. Шықәсык иаб аспирантурахь Москваҟа дцеит, идокументқәа. Защита иҟаиҵахьеит, аха идокументқәа ааигарц азы дцеит. Амашьына, уеизгьы амашьына ҳаман, ицаԥхақәа ахьыҟаз зегьы иҵәахны дцеит. Ахаан иҟаимҵацызт уи аҩыза. Агьи саргьы сыҟаӡамызт, ацаԥха ааиԥшаан, дынкылсын агараж аҟны амашьына ааҭиган, иҩызцәа зегьы нҭыртәаны агәара дшалаз, аучительница дылбо. Ателефон иасуеит, ашкол аҟынӡа бааи ҳәа сарҳәон. Ашкол аҟны, кыр, иаразнак ус сҳәеит, ак ҟаиҵазар ҟалап ҳәа. Убысҟан адагьы ахаан исмыԥхьаӡацызт. Мамоу, баҳҭахуп аказы рҳәеит. Саннеи, ус сарҳәоит, исԥыло, иклассный Нина Давидовна лакәын, классница ирымаз, даасԥылан ус лҳәоит. Илыжәлои? Нина Давидовна Агрԥҳа. Агрба. Даасԥылан ус лҳәоит, Џьулиета, мамоу, акымзаракгьы ҟамлаӡеит, лҳәеит. Аха ани Амашьына дақәҭәоуп. Аиеи, ани аматематика рызҭоз аԥҳәыс даандәылҵын ус лҳәоит, Нина Давидовна, ишԥаҟамлеи, ахәыҷқәа зегь ҭыртәаны агәара дшалаз даанаҳкылеит, лҳәеит. Нас ус сҳәеит, уи ахаан ушьҭа иҟалараны иҟаӡам, сҳәеит. Аҩны санааи ус иасҳәоит, Бесик, сырган иахьа иҟоу зегь сарҳәеит, сҳәеит, даара уаб, сара мамоу, аха, сҳәеит, пап даара дурԥхашьеит, сҳәеит. Папа иабымҳәан, иҳәеит, единственное, папа иабымҳәан, ахаан бара, иҳәеит, быԥсаат, иҳәеит, убри ахаан иҟасҵозар ушьҭа, иҳәеит. Убри нахыс уаҳагьы ҟаимҵаӡеит, даналгоз, ашкол далгеит, ашкол даналга, аҳасабратә аинститут, экономический ҳәа зҳәо, уи дҭалеит, актәи акурс ааиркит, аибашьрагьы иалагеит. Аибашьра нас иацҭар ҟалома? Аиеи, агьҳәарада. Уи ашьҭахь аибашьра, первый, актәи акурс анааирк ашьҭахь, уа магазин хәыҷ убыс иҟан аамҭа, амагазинқәагьы аадыртуа, абудкақәа дыргылар азин рырҭо, егьиуа убыс иҟарҵеит. Ҳҿаԥхьа анҵәҟьагьы абудка ааиртын, уа ирҭиуаз еиҳарак ашампанскиқәа, асигаретқәа рҭиуан. Аха иара илекциақәагьы абригьы дахьымӡо даналага, Алмысхан Амиџьба иԥҳәыси иареи ыҵаиргылеит, ириҭеит. Ириҭеит, нас ҽнак ус иҳәоит, мама, ԥҳәыс дызгароуп, иҳәеит. Ԥҳәыс дызгоит, иҳәеит. Ԥҳәыс дугоит, аха, сҳәеит, ухәыҷцәоуп макьана, сҳәеит. Мамоу, иҳәеит. Нас иугода ҳәа сҵааит. Ажәла сҳәеит сара. Лыжәла сҳәаӡом. Лыхьӡ ҳашәҳә, лыжәла шәымҳәаргьы. Ажәла лыхьӡ сыздырӡом. Лыжәлагь сҳәом, лыхьӡгьы сҳәом. Аха дышәгәаԥхозма? Лара аӡӷаб дызбахьан, аха дшәымган ҳәа иасҳәеит. Иашаны. Дхәыҷуп макьана, ларгьы дхәыҷуп, аинститут дҭамлаӡац, уара уҭалеит, ларгьы дҭамлаӡац. Ашықәсан рҩыџьагьы еицырҭиуан. Даҳирбеит, абри аӡӷаб лоуп ҳәа даҳирбеит. Уара дхәыҷуп макьана, уаргьы ухәыҷуп, ҳҳәеит. Нас имуит. Аӡӷаб даргьы дигеит. Иашаны. Аӡӷаб уи анапеинтахь лиҭеит, аҭаацәацәа, агацәа ҳашьҭит, Славик Амиџьба, дыжәдыруазар акәхап, уи дықәсҵеит, сымаҳәы, сыԥҳа, аҭаацәацәа, гацәа дықәҳҵеит, аҭаца даадәылганы аплощадь аҟны амашьынақәа зегь ԥшуп. Пицунда аҭыԥ аанаҳкылахьеит. Иахьнеиуа аӡӷаб данааи, амашьына дааҭыҵын, егьи амашьына дынҭадыртәан, дрыманы дықәлеит, дцеит. Амҩабжара Гәдоуҭа инеиуан, ус лҳәеит, хаҵа сцаӡом сара, лҳәеит. Нас, сҳәеит, уара, бара ус леиҳәоит лара, бара нас хаҵа бымцозар, бзааи. Ибасҳәеит, ну, анапеинтахь бысҭахьеит, бызгоит, иҳәеит. Бақәшаҳаҭхеит усҟан, иҳәеит. Нас амашьына аадырхынҳәын, ҳауацәақәак нхон абрахь Лыхны анаҩсан, иаб идвоюродник дынхон, убрахь дрыман ицеит. Арҭ зегьы, аҵара ицызҵоз Кан Кәарҷиа изааргӡаны, зегьы-зегьы иҩызцәа зегьы ицуп. Машьына дҭыҵӡом амашьына. Амашьына дҭыҵӡом, нас ус иҳәеит, шәара шәҭыҵ зегьы, иҳәеит Бесик, сара слацәажәоит уажәы, иҳәа. Мап лкит, мап анылка, нас сара мчыла бызгаӡом. Бырҳәҳәангьы бааҳамгаӡеит, ажәлар ҳацуп. Ана уха ддыргьежьын даарган, аҩныҟа дыргеит аӡӷаб. Убри дигазҭгьы, может быть, деиқәхаргьы здыруадаз ҳәа ус сҳәеит. Аха ларгьы уи ашьҭахь аразҟы лмоуӡеит ларгьы. Ииашаны. Аразҟы лмоуӡеит ларгьы, уи ашьҭахь лразҟы. Шәара уигьы шәгәы шәнархьуан, ҳәарада. Аха уи аразҟы лмоуӡеит ҳәа сара уи лразҟы ахьылмоуз азын сара лҭаацәа здыруан, зегьы здыруан. Аухантәи ашара ҳаԥшын, дыжәдыруама ҳәа иахьабалак сасит. Уи дылгәамԥхо ҟалашьа амаӡамызт, Касик дыԥшӡаӡа аҷкәын, зегьы дыргәаԥхозар акәхарын. Сара исгәалашәоит, усҟан иара даныржуаз аҽны днеит Кан Кәарҷиа, аура зыру абинт икәыршаны, урҭ еиқәхақәаз, икласск аҿы ицтәақәаз роума? Ицтәақәаз, Кан Кәарҷиа параллельно. Уи егьырҭ ирацәаҩны Ахарани ҷкәын дҭахеит, Гогәа Дима ҳәа уи дҭахеит, аибашьра ашьҭахь машәырла иҭахеит, ӡааҩы дҭахада, даара ирацәаҩны иодноклассникцәа аӡӷабцәа аанханы иоуп, амзар, уажәы министрс иҟоугьы иодноклассник иоуп. Иашаны, дарбан уи? Делба, Делба. Делба ҷкәын, аҳа, еилыскааит. Уигьы иодноклассник иоуп, уи иҟақәоугьы ыҟоуп ирацәаҩны, аха урҭ зегь сгәаламшәаӡом уажәшьҭа, урҭ ирызҳаит, идухеит, рҽырыԥсахит. Бела Џьота-иԥҳа, шәара ус акыр шәгәы иҭазма, ԥҳәысаагара дашьҭалахьазма? Иҳәозма, ԥҳәысаагара ҳәа уи ихахьгьы иҟамызт, аӡә даагап анаҳҳәа, макьана мама ҳшьапы иҵегь ҳақәгылап иҳәон, аӡә димазҭгьы ҳазхәаԥшуаз иаҳа угәы абауан, аха нас иара ихьӡ захьӡу аӡәыр дшәымоу, шәара анцәа ишиҳәара шәауп, шәыхшара шәара, нас иашьагьы ихьӡ захьӡу дыҟоума, мамзаргьы иӡбахә ргәалашәома? Ишԥаргәаламшәои, ааи, ииуль 2 рзын инеиуеит, нас издыруа, ицеибашьуаз аннеиуа ыҟоуп, ауацәа ианнеиуа ыҟоуп, ирҳәоит. Иаб ииҳәозеи? Иаб ишԥеихигоз? Иаб ииҳәо, ишԥеихигоз аҷкәын, нас, уи иара игәы иҭаз иҿы изарҳәомызт, аха даара игәникылон, аиашаз зегь раԥхьаӡа иргылан, нас, аибашьра еибашьроуп, аӡәзаҵәқәа ҭахон, нас иахьа иҭахон, аха ари уара унапы ихьшьны, уи азыҳәан акыр игхамыз, уа шәан ҳәа дырхатәан, шәаҳәшьа ҳәа, нас, лыӡӷаб дырхатәан, аха убри, лара лҟны акәын дахьыкҿаз, лара, нас, уа дрыԥшь акәын анышә иахьамадазгьы. Абри убриоуп акәымзар, аҷкәын дыҷкәыноуп, дышԥамеибашьуаз, нас, иҽирӷәӷәон уи игәаны иҭаз, аха сан лоуп иаҳа, нас, саргьы абас сышланы сҟазҵаз иара инахысгьы, абас, нас, убриаҟара игәнаҳгеит, нас санхәыцлакгьы, дида, ҳара закәи, ҳабаҩ ҳамоуп, нас, даагеит, уантәи дыржит, егьит, аха ани авертолиот иҭаблыз, нас, Қыба Исмагәлиа ҳәа анынԥҳацәа, абригьы лыԥсы ҭоуп, рыԥсы ҭоуп анду, аха убриала иаҳа ҳгәы ҳанлон. Нас ани уара дубар, абра ус иҳаиуан, уара Каиа иаҳҳәон, Даур Редка иаҳҳәон. Уара абрахь уааир, уара абрахь уеибашьыр, ма уҩны умԥсуази ҳҳәон, аха нас Аҟәа ҳгоит, икаижьӡомызт, Омар Гәыԥха, егьи зегьы, абарҭ есымша ашәҟәы иҩуан, инапҩымҭагьы абыржәгьы аҩны исызҭоуп, иҵәахуп, зегь сымоуп, ихьӡ зҳәо акрыҟазар, журналума, егьума, зегь сымоуп, аха 50 шықәса дшырҭагылаз, нас абас аԥсҭазаара нас иҿахҵәеит, далҵит, ус шаҟаҩы, аха. Нанули Сергеи-иԥҳа, сара Шьынқәыраа ршьацәа гәбарк сылоуп аҟынтәи, Шьынқәыраа зегь бзиа избоит. Шәара шәызҿызеи? Шәара аҳәсахәыҷқәа шәрыхәаԥшуазма? Аҵара шәашьҭазма? Аҵарагьы ҳашьҭан, аха зны ус иасҳәеит, аибашьра анцоз ус иасҳәеит, уан дукәыхшоуп, нас аибашьраангьы аҷкәынцәа аҳәса ааргоит, сҳәеит, иугәаԥхо аӡәыр дыҟазар, сҳәеит. Ишәҳәама? Аиеи, иугәаԥхо аӡәыр дыҟазар даҳгап, избан акәзар, сара сашьа заҵәгьы дыԥсхьан азыҳәан изакәу здыруан зегьы. Азаҵәра. Азаҵәра. Ус сеиҳәеит, бара мама, иҳәеит, џьоук рыӡӷабгьы лыгәнаҳа сықәысҵоит, сызлагылоу саргьы исыхьуа сыздырӡом. Уи ус егьсеимҳәеит, аӡә димоуп ҳәагьы егьсыздырӡомызт сара. Аха зны ҷкәынак, ну, видимо, дигәаԥхозар акәхарын уи аӡӷаб, еимаркыз анцәа идырп, аҷкәын дипҟеит ҳәа сарҳәеит. Убри лцрыцҳагьы сарҳәеит. Уаҳа сара нас устәилагьы, Ус акгьы сеиҳәаӡомызт. Сара акы сшәызҵаар сҭахуп шәыхҩыкгьы. Сара нас уи шәара шәҿы ҳәатәыс исымои, аха Аԥсадгьыл ахьчара заа ицаз, убрахьгьы убрантәи иаҳа аԥхьа игыланы ицаз, убра иаҳа Аԥсны иахылаԥшуеит ҳәа, есымша иаҳа-иаҳа аамҭа цацыԥхьаӡа убри сазхәыцуеит, убрахьынтәигьы ацхыраара ҳҭахуп. Ар реиԥш абри Аԥсны зыхьчо, шәара шәхәыҷқәа ргәалашәара ишԥашәхыжәго ҳәа сызҿу, убри шәышԥазхәыцуеи, шәрацәажәома, агәра жәгома уа ишыҟоу, дара шышәхылаԥшуа? Сара убри хымԥада агәра згоит, шәара. Уи ахылаԥшра ҳәа раԥхьа ԥхыӡ дызбон. Иашаны. Абыржәы ак сыхьран сыҟазар, ԥхыӡ дызбон. Аха абыржәы иара иаб дыԥсызар, иаб иоуп избо. Иаб ԥхыӡ дызбо. Гәы дырҭынчит урҭ дара еицуп. Ҩымш рыла иара убри избо. Иашан. Убри иара исеиҳәо, иҟасҵараны иҟоу, иҟасымҵарц азын убри исеиҳәо, агәҽанызаара сиҭо. Агьырахь, ахәыҷқәа, аӡӷабцәа ҩыџьа сымоуп сара. Нас уи аӡӷаб, урҭ, аӡә дҳақьымуп, аӡәы аинститут аҿы аус луеит аӡӷаб, аргьы арҭ рахьгьы аҷкәынцәоуп. Уахь аасҭа абрахьтәи иаҳа сыԥшәма абрахь дрыдгылошәоуп иаҳарак ԥхыӡла ишызбо. Иашаны. Абарҭ бырхылаԥш ҳәа есқьынгьы убри амҩа сиҭоит. Аха схәыҷы даара, даара, иԥсы ҭынчуп. Иԥсы ҭынчума, иҭынчым, сара исзеилкаауам, аха дызбаӡом. Ааигәа знызаҵәык дызбеит, уигьы ҳарак аҩны ауп дахьызбо абри Кәтол ақыҭаҿы, абри ианду. Сара сыԥшәма дзааӡаз. Илыжәлои? Акьауҭ-ԥҳа. Илыхьӡыз? Роница лыхьӡуп. Убри ԥхыӡла убри дызбоит, абри анызбалак, убри сыҷкәынгьы, убригьы анызбалак, уак ҟало. Сасуеит, сразҵаауеит. Кыр шәышԥаҟоу, кыр шәыхьма ҳәа сразҵаауеит. Аҳа, акы ббахит ҳәа ус сарҳәоит ԥхыӡла, аха убри анызба, убри избаз ҟалоит иаразнакала, хымш-ԥшьымш рыла дызбаргьы сҭахӡам, избанзар агәҽанызаара сиҭоуп. Агәҽанызаара. Шәара кыр иашәҳәома, ус, гәаныла? Сара сцәырҳаны сааԥшуеит анызбалак. Сцәырҳаны сааԥшуеит, сыхәхәоит иаразнакала. Аӡгьы нкасҭәоит, дида, бааԥсы, урхылаԥш иаҳарак, смоҭацәагьы срыцәшәоит цәгьала, ахаҭа хҩык аҷкәынцәоуп, нас урҭ ҩыџьа ԥҳәыс дааргахьеит, ара иҟоу ҩыџьак, аӡәы юридически дышҭаз четвёртый курс аиркит, уажәшьҭа арра дцоит. Егьырҭ рзын, уа наҟ иҟоу рзын урҭ сгәы ҭынчуп. Бела Џьота-иԥҳа, шәара дииаганы, шәара шәтәы дииаганы дышәжьеит, усума? Арҭ рҩыџьагьы еицнаҳгеит, еицаҳгеит, избанзар арҭ ахәахьы ҳа ҳтәы дынрыжьит ҵаҟа, ҳанхо дара рыҩны иубоит, уқәԥшыр. Алаганиа Хәшьынқәа, Баграт Уасил-иԥа ивара аҟынӡа ауп инхо, мышкы еицаҳжит. Са исҭахын иҵегьы даҽа мышкы-ҩымшгьы, аха уа Даур Ҵабриа иԥсыжрагьы ақәшәеит, уигьы дҭахеит аибашьраҿы убри аҟынтәи. Аха уи нас, убри аамҭазы ҳа ҳшыҟаз уи ҳәашьа амаӡам. Аха шәара, иаҳҳәап, гәаныла иашәҳәозеи, иашәҳәарц ишәҭахызи, ҳҳәап, агәра шәдыргар абри иаҳауеит ҳәа? Иасҳәозеи? Шәа шәуазу, ганкахьала исеит, аха иара абри дызбозаргьы уарла-шәарлаха, дцәыраҟьа-цәырасуа, амала абри жәацы абас ашьжьымҭан рахь инеихьеит, Бела ҳәа аӡәы исықәҿиҭит. Ну, абри ҷкәын бжьышәоуп ишсаанаскылеит, аӡы касҭәеит, егьи сыстәала анышәынҭрахь сцеит ианшаха. Абас акы, всё равно нас, уахьгьы игәы иҭыхозар акәхап сҭаацәа ҳәа, нас анышәынҭра ҳара зынӡаск иаҳзааигәоуп уа. Ҳнеиуеит, ҳааиуеит, ҳиацәажәоит зҳәаз еиԥш, нас мышкгьы ҟамлац ҳамнеицкәа, аригьы асы дыҟан, уа ихылҭәалт, егьит, анышәынҭрақәа ҳарҭоуп, убра нас ҳагәҭыхақәа уа ҳиацәажәоит, сыстәала сиацәажәоит. инхаз абарҭ ахәыҷқәа урхылаԥшрагьы ҳәа, иангьы цеит, цәгьоуп. Нанули Сергеи-иԥҳа, шәара урҭ аҩызақәа ацәалашәарақәа шәымоума? Ишԥасымоу, абри, абра Аԥсны еилаҩынтра аныҟалалак, ус дызбаӡом. Еилаҩынтра аныҟалалакгьы дхәыҷны дызбо. Дхәыҷны? Дхәыҷны дызбо. Шәа шәицәшәода, ддухар, еибашьра дцар ҳәа? Абас, агьыс, уаҳа ус. Шәара иара данҭаха ашьҭахь ахәыҷы дыжәгеит, усума? Аашықәса данҭаха ашьҭахь, санхәа лгәы бааԥсын. Лыжәла. Лыхьӡгьы сҳәароуп. Ишәҳәароуп лыжәлагьы. Адлеиԥҳа Шәулиа. Шәулиа. Да. Сабхәагьы ашкол аҿы аус иуан, уигьы Шьынқәба Џьумка ҳәа ихьӡын, иахьӡи. Зегьы иара иакәын ҳазхәаԥшуаз, амала андуцәа иман, аха ианду Адлеиԥҳа дызлеиҵоз аӡәгьы дыҟаӡамызт. Аԥхынраҵәҟьа даже данцалакгьы, нас аԥхынра уахь исышьҭуан сара, уахь акәын иахьыҟаз. Уажәы свиноватоуп иахысҳәо, сыԥҳа уажә ҽԥныҳәа сылҭо. Бара, лҳәеит, аԥхынра анааилак иаразнак ҳандуи ҳабдуи рышҟа ҳаԥшьҭуан, лҳәеит, Аҟәа ҳаанхар ҳаԥшьон, лҳәеит, адира. Избан акәзар, аԥсҭазаара закәыз? Аус зуан, акрыхьыр ҳәа сшәон, сыхьабалак срыцны сцон. Ашкол аҿгьы ианыҟаз, екскурсиа ицозма, са срыцны сцон. Избан акәзар, схәыҷқәа есымша рылаԥш схазы ихызар акәын, убри азоуп. Шәылаԥш рхызар. Да, убас акәын ҳшыҟаз. Ианду, даже убри сан рыцҳа абасҟан ианиалҳәоз, иара абан санлеиҳәа, ус лҳәеит, ааи, лҳәеит, сара, лҳәеит, иаҳа усыгәҭасуеит, лҳәеит, уанду Ҷлоутәи илҳәандаз, лҳәеит, угьежьыр ҟаларын ҳәагьы иалҳәеит, аха. Ахәыҷы аашықәса дызымгаӡеит, сара есыгьы сыхԥсаангьы сыҟан, аха сыԥшәма ус иҳәон, нас иареи сареи ҳанаанхалак, иара хазы дцаны дҵәыуон, сара хазы сцаны сҵәыуон. Иҳәеит, изаҳҭахуи, сыԥҳа лхәыҷы даазгарц сҭахын сара, нас аиҳабы ланхәа ус салҳәеит, схәыҷқәа брыламкьысын ҳәа салҳәеит. Иашаны. Иансалҳәа, уаҳа ажәак сымҳәаӡеит, избан акәзар, мамоу сҳәеит. Нас иҳәеит, ахәыҷы даҳамгылакәа иҟаҳҵои, иҳәеит, ас мацара, иҳәеит, сабхәагьы данԥсуаз рыцҳа ус сеиҳәеит. Хаҵа. Аиеи, иҳәеит, дад, иҳәеит, сбыҳәоит, сыҩны ашәыммыркын ҳәа сеиҳәеит сабхәа, данԥсуаз аламҭалаз. Нас ахәыҷы амза август 20 рзыҳәан ателефон, Сираӡе лыцҳа лара дыԥсит, лхәыҷы заҵәыкгьы дпланистын. Ателефон дысзасит, лҳәеит, нанули, ахәыҷы дыҟоуп, лҳәеит, дыбҭахызар, лҳәеит, абас, лҳәеит, дхәыҷ бзиоуп, лҳәеит. Иара адиван дықәиан, иаҳауан, сара иаасцәымӷхеит, аиаша шәасҳәоит, я говорю, цәгьоуп ҳәарада. Ой, сыздырам, сҳәеит, иара дааип, егьип, сҳәеит, аха иарагьы аҩны иаҳауан. Дхәыҷы бзиоуп, лҳәеит, дыбгар, лҳәеит, инанылҳан. Нас ус сеиҳәеит, нас атрубкақәа, нас ҳаибабап, сҳәан, иқәсыжьит. Ҳцап, иҳәеит, даҳбап, иҳәеит, ахәыҷы даҳгап, иҳәеит, анап, иҳәеит. Нас хышықәса ихыҵуан ахәыҷы, хԥа дырҭан. Аиаша шәасҳәап, агара бадтәалома, егьи бадтәалома, иҳәеит, дзаҳамгараны ҳзыҟаи ҳәа сеиҳәеит. Ҳааит, ароуп иара ахәыҷы, нас горсовет алоуп, иара дыноуп, иахьӡи Бганба иакәын знапаҿы иҟаз усҟан. Ҳцеит ахәыҷы ибара, сара сҭымҵӡеит амашьына. Ишәцәыуадаҩын, ҳәарада. Са сҭымҵӡеит, иара дцангьы аконфеткәакгьы ааихәозаарын, егьызаарын, амашьына аҩны дааҭыҵын. Ус иҳәеит, илақәа ҭыԥхаа, иҳәеит, ахәыҷы, иҳәеит, ишьапы ибгоуп, инапы ибгоуп, иҳәеит, ибҭахыхи, иҳәеит, даҳгап, иҳәан. Днеины амашьына днақәтәеит, ахәыҷы даннақәтәа, ну, рыцҳа ахәыҷы, нас, ахылаԥшрагьы уамак змамыз иакәын, иахьӡи. Ус даасыхәаԥшын, ахәыҷгьы конфеҭ иҳаркит, иаразнак дсыманы сцеит абазар аҿы, иаша шәасҳәап, маҭәақәакгьы изаасхәоит, аҩны даазган дыскәабеит, егьит. Аха данаазгаҵәҟьа, имаҭәақәа анааишәиха, ус сеиҳәеит: «Мама, папа дабаца?» ҳәа. Мама аниҳәа, уи нахыс, знаете, са сгәы даҽакала иҟалеит, избан акәзар, 26 шықәса ахәыҷқәа рҿы аус зухьан. Сара ахәыҷқәа иреиӷьасшьоз аӡәгьы дсымаӡамызт азаҳа. Аха шәыҷкәын иҭыԥаҿ ишәцәыуадаҩын, ҳәарада. Аха иаразнак даараӡа шәҵәыуама? Ҩымз дуӡӡа аҵәыуара саҿын. Убас анышәеиҳәа. Да, ҩымз дуӡӡа. Нас ус сеиҳәеит: «Мама, са сабашьҭало?» ҳәа ус сеиҳәеит. «Абра ушьҭалоит, ҳара ҳҿы уҟами», сҳәеит, «ара ушьҭалоит», сҳәеит. Нас ауха иара ахәыҷы даараӡа иԥсҭазаара цәгьан. Ихьӡу иара? Дамеи ихьӡ аҳҭеит. Дамеи, аҳа. Дамеи ихьӡ аҳҭеит. Даараӡа иԥсҭазаара цәгьан, иазыҳәан ауха ихигаз зегьы аҩнаҭаҿы исеиҳәеит. Аха аиаша шәасҳәап, нас саргьы исҭахымзи, иан дзусҭада, иаб дзусҭада дыздыруан. Аха иаб дҭахахьан. Нас иан дызбарц сҭахын азыҳәан, ара санааи, абас, абас, сҳәеит, иан дызбар сҭахуп, сҳәеит, избан акәзар, дышҿаҳаргьы иалыздраазгьы, илыԥхьеит, ара дааргеит, ара горсовет аҿы данаарга, нас сара аҳәса рхеилак рҿынтә стәан, иларымҳәаӡеит сара сшакәыз адноуп. Иан рыцҳа дҵәыуеит, нас уи лыԥсҭазаара лара илдыруазар акәхарын, лҳәеит, дысзааӡаӡом, лҳәеит, дысзызбаӡом, лҳәеит, хәыҷы лҳәан, абас, в общем, Аха шәеиқәирхама иара? Сеиқәирхеит. Сеиқәирхеит, иара идагьы, уажә сыԥҳа ари аревностьгьы лымоуп зны-зынла. Бара бтәқәа дууп, ушьҭа идырроуп, сҳәан, мамоу, аха, лҳәеит, ҳара ас ҳмааӡаӡеит, лҳәеит, иара дшыбааӡо, иара зегьы иҟаиҵаргьы, лҳәеит, дануб амала дыбжьымсит, аҵара исырҵеит, далгеит, арра дцан дааит, аус иуеит. Изанааҭла аус иуам, аха нас аус иуеит, уеизгьы аԥҳәыс дизаазгеит. Абас ауп ҳшыҟоу. Сара сыԥшәмагьы убыс ахәыҷы дааигеит. Иашаны? Ааи. Нас? Аҩны сыштәаз, дыццакы-ццакуа аҩны ашә ааиртит. Акыр ҟалама, акыр ухьма, моумоу, егьиҳәеит, аха изымгәаӷьит аҳәара. Егьи апарк аҟны дышныҟәоз, хәыҷык, мешок хәыҷык абас икуп, Иашан, аҳа. Хәыҷык апарк аҟны дтәоуп ихала. Даниазҵаа, ну, сааит, сыбналан, иҳәеит, абрахь ахәыҷқәа ахьырааӡо детдом аҟны саан, Урыстәылантәи, иҳәеит, апоезд уа сҭало, уа сҭало, иҳәеит, абрахь саанагеит, сыбналеит ҳәа ус иеиҳәо. Аха абни ахәыҷы дааигар иҭахын, аха сара хәыҷык аҟара сгәамҵыр ҳәа дшәаны, исеимҳәаӡеит. Нас иҟалаз саҳә, сҳәеит, ак ҟалеит, сҳәеит. Абна рыцҳа хәыҷык дтәоуп, иҳәеит, ҷкәына хәыҷык дтәоуп, иҳәеит. Дрыцҳауп даазгогьы, иҳәеит. Уара, сҳәеит, ҳара, сҳәеит, ҳаӡӷаб хҩык аҷкәынцәа лымоуп, сҳәеит. Егьи Москва иҟоу, уигьы аҷкәыни аӡӷаби дрымоуп. Нас уара иуҭахызар, сара мап скӡом, ахәыҷы дсааӡоит, сҳәеит. Абри сажәа ааибеимтәыкәа иаразнак ала дыҩдәылҟьан, ахәыҷы диман дааит. Дшыцҵа абри даҟароуп ахәыҷы, 5 шықәса ихыҵуеит ахәыҷы. Мешок хәыҷыкгьы ибӷа иқәҵан икуп. Иаразнакала аборш шаурысыз аныздыр, думаю, аборш ҟаҵаны исыман, акыр иҿасҵеит, егьит, дҭалан дыскәабеит, деиласҳәеит, амаҭәақәакгьы анахь исыԥшаан, деиласҳәеит. Нас усҟан еибашьра ашьҭахьҵәҟьа аԥечкақәа ҳазгыламзи, амҿы зҭаҳҵоз аԥечкақәа ҳазгылан. Ҳгәылагьы дааҩналоуп. Алиоша ҳәа дыҟоуп, Агрба, уигьы сҿаԥхьа дынхон, уигьы дааиуан. Уигьы дааҳахәаԥшуан, аха игәаԥхаӡомызт. Сара ишысгәамԥхаз еиԥш, иаргьы хәыҷык игәаԥхаӡомызт, аха Сара исгәамԥхеит ҳәа схы хәыҷы исмырдырӡеит. Дышьҭасҵон, деиласҵон, аха ддәылҵны дцаӡомызт абри ахәыҷы. Нас ус иҳәеит, абри, иҳәеит, оформлениак изыҟаҳҵароуп, иҳәеит. Ас дҳаман иҟалаӡом ахәыҷы, даҳӡазшәа, иҳәеит. Днаидтәалан ус иеиҳәоит, иҳәеит, уаҵәы, иҳәеит, амилициацәа рахь узгоит, иҳәеит. Уа, иҳәеит, оформление ҟасҵоит, иҳәеит, нас урҭ ирамҳәакәа акгьы сзыҟаҵаӡом, иҳәеит. Хәыҷык-хәыҷык игәамԥхашәа. Ирхәыцқәа, хәышықәса зхыҵуа хәыҷы еидихәыцлақәо. Да, илакҭақәа сгәамԥхаӡеит, аха ҿиҭӡом, абри аусура дцеит, даанӡа сдәылҵыр ҟалома, иҳәеит, хәыҷык сгәлааир, иҳәеит. Уара уӡыр, сҳәан, мамоу, иҳәеит. Уахьцо удыруама, сҳәеит, абра адвор аҟны, иҳәеит, уаҳа џьаргьы сцаӡом, иҳәеит. Дындәылҵын дцеит, убри ахәыҷы дныҵын дцеит. Данааи, дшәеит, иҭаацәа дырԥшаар ҳәа. Дырԥшаар ҳәа, амилициа умҳәар акәын, Вова, сҳәеит, абри зиоуҳәеи, сҳәеит. Ахәыҷы џьара дыӡны дыҟан, иҭаацәа ишьҭазаргьы ҟалон, сҳәеит. Маӡала ашьшьыҳәа гәлааира узгоит ҳәа дугандаз, сҳәеит, нас уа еилыркаарын ҳәа иасҳәеит, аха уиаҟара сзымыӡбеит, иҳәеит. Ахәыҷы дансы. Ани хәыҷы дхәыҷымзи, ииашаз џьишьеит ииҳәаз. Ииашаз џьишьеит, убри саҳахьеит ҳаргьы. Анцәа ак шәиҳәар иҭахын, ари илеиҳәаз жәбоит, мама, папа дабаҟоу ҳәа леиҳәеит. Шәара шәара игәышҭынчыз шәеиҳәеит, уи ауп ахәыҷы, Анцәа акы шәиҳәон. Анацәа абри миллион шықәсала абри адгьыл аҿы есымша иҭахоит, аибашьраҿы иҭахоит ауаа, убри ҳара иаҳзынкылаӡом. Ҳамч ақәхаӡом. Аԥсныгьы абыржәы ашьапы иаақәгылеит шуҳәо, ианааиҵаҭәлак, иаразнак абас агәаҟра ҳналашәоит, алу еиԥш ҳахуеит. Ҳәара, аха иҟоуп анацәа, аҷкәын дааӡаны, дыхьчаны 18 шықәса ихыҵит, 20 шықәса ихыҵит, 22 шықәса еибашьра дцоит, ҳәарада, дҵааӡом. Сан сцар ҟалома ҳәа дҵааӡом, уи абыржәы ҿыцны рышә унылагыларгьы шәара ишәзырхынҳәӡом. Аха ари нас аԥсҭазаара зегьы акоуп, иуадаҩуп, аиааира угеит ҳәа иаразнак уԥсҭазаара абас иҭынчны изаҟалаӡом. Ишәгәамԥхо акы аныжәба, ҳәарада, шәгәы шәнархьуеит. Уи зегьы ирдыруеит, аиеи, угәы ԥнажәоит. Аха сара сазҵаар сҭахуп убри аҩыза амомент, шәара амарџьа, ҳаҷкәын дҭахазаргьы абри аус шԥаҟалеи ҳәа шәгәы ишәнаҭахьоума, акыр шәгәы шьҭнахуама, уи аҩыза амоментқәа шәыԥсҭазаараҿы иҟалахьоума? Уи ҳгәы анышьҭнамхуагьы ыҟоуп, аиаша шәаҳҳәап. Ҳгәы анҳахьуагьы ыҟоуп цәгьала. Еикәымкәа аныҟарҵо, еикәымкәа ианеибырҳәо, дара ҳгәы ҳнархьуеит. Уажәы сара схәыҷы ицеибашьуаз иҩызцәа зыԥсы ҭоугьы ԥыҭҩык ыҟоуп. Убырҭгьы наҳадҵалар ҟалоит. Уажәы есқьынгьы абра ашәҭқәа анықәҳҵо, уа инаҳавсны ицо, даже аԥсшәа рҳәаӡом. Класск еицалгеит, мшыбзиа рыздырӡом дара, хәлыбзиа дара ирыздырӡом, аԥсшәа мҳәаӡакәа ианҳавсуа, даара сгәы сыхьуеит. Иахьагьы, уахагьы 11 идалгаанӡа ахәыҷы ашә сылагылан ашкол аҟны сгылан сара. Избанзар, ари дыҷкәынан азын, аҷкәынцәа хәыҷык иласуп азын, дсырцәшәон. Аха аԥсшәа анырымҳәо, акгьы анҳарымҳәо, даже ицеибашьуаз бырҭ роуп изҳәаша. Абарҭ шеибашьуаз, иҟарҵоз, ируаз ҳәа зҳәаша дара роуп. Уажәы аҭабиа ианҭатәаз убра, ус рҳәон иҩызцәа ҩыџьа-хҩык аҩны са сҟны инеихьан, аҷкәынцәа. Ари Бесик иҳәеит, абри ианеилаҩынтуаз зынӡаск ашыра аныҟаз, абомбақәа анкарыжьуаз, иҩнан аҭабиахь инҭамлози, убысҟан убыс сеиҳәеит аҷкәынак, иҳәеит, ур, иҳәеит, ҳаҩн зегь ҳҭалеит, иҳәеит, ари Бесик данааҭалоз, иҳәеит, убри аҩыза ажәақәак ҳаиҳәон, иҳәеит, ҳахьгылаз зегьы-зегь ҳкаҳауан, ҳаччон, иҳәеит. Алаф иҳәон. Алаф иҳәон, иҳәеит. Аха уи ганкас аҩны схала сантәо исгәалашәоит. Убриаҟара убыс иҳәаны дыҟазҭгьы анацәагь ҳрыцҳауп. Убырҭ анаабогь зны-зынла сара иҩызцәа анызбо, зны-зынла салҵны сҽанызҵогьы ыҟоуп. Но схы ахызбаауеит адунеи сахьықәу. Уи ахәыҷқәа рзын ибааԥсу сҳәаӡом сара, урҭ агәабзиара анцәа ириҭааит, ирызҳааит, зегьы-зегь рыла иманшәалахааит. Ҳаԥсынрагьы амашәыр азырымуааит, еиқәхо анцәа иҟаиҵааит, абыржәы даара аилаҩынтрақәагь цоит иахьабалак. Ҳара ҳаԥсынрагьы ҳацәшәоит, аиаша шәасҳәап. Даара ҳацәшәоит, даара ишәарҭаны иҭагылоуп ҳахьахәаԥшуа. Сара иахьагьы уахагьы аҩны схала соуп иҟоу. Смоҭацәагьы аҩны иҟаӡам, схала соуп иҟоу аҩны. Ателехәаԥшра анаасыртуа, убриоуп сара ҩызас исымоу, ианаасыртлак, уа иҟоу зегьы рҳәоит, иҟоу зегьы ҟарҵоит. Урҭ нас наҟ анҭыҵ ирҳәо зегь ҟалоит, аха ара аҩны агәҭа иҟоу ҳаԥсынра даара ҳацәшәоит, сара убриоуп исҳәо. Даара ҳшәарҭоуп, даара ҳацәшәоуп. Бара, нас, ахәыҷқәа анцәа ишиҳәара иаҟоуп, шәара шәҭаацәа урҭ роума? Анцәа ишиҳәара иҟоуп. Иара иоуп иҳагу акәымзар, аха абри Арсоу Адлеиба, нас, иара ицәыбжьа, уи ҳара даҳзааигәоуп. Нугзар Зарандиа, нас, ҳахьибалакгьы снеиуеит, снеиуеит ҳәа дыҟан, зны днеиуеит, зны аамҭазы есымша уаҩы дыҩнаӡам, мамзар шамахамзар инеиуеит, ҳаргәалашәоит убарҭ аҩыџьа акәымзар, егьирахь аиҳабырахь уеизгьы агәалашәара ыҟаӡам. Аха абыржәы аԥсшәа ҳәаӡом шәҳәеит. Дара абырҭ ҭамхазҭгьы, убарҭ аҭыԥқәа роуазма, убри ҳҳәап зегь раԥхьаӡа иргылан. Аха уи зегь рхашҭуеит. Аԥсынра кажьны ицазгьы, урҭгьы ҳамдыруеи, узҳәаӡом зегь, ара угәы иҭоу зегь уҳәар, шьҭан даҽакала иалҵуеит акәымзар. Хәыҷык утәы-стәы акәымкәа, шәара ари аган, шәара ари аган ҳәа акәымкәа, зегь рҽеидкылан, аибашьраан зегь еидгылазҭгьы, аӡәк еиԥш зегь, ишԥарҳәо, еицыҟазҭгьы, изыҟамлари абыржәтәи аамҭа убас? Уаиаша азыҳәан ухәыцуа, сара сгәы ԥжәоит, исахьа, ифотографиа аҩны азал аҿы икыду, есымша сан рыцҳа дтәаны дахәаԥшуан, са сахәаԥшуеит убра, есымша, баша шәҭахеит сҳәоит зны-зынла, может, са сҭам, сара сиашамзаргьы ҟалап, аха сара сгәы иҭоу ауаҩы ишьҭахь исҳәаӡом, иҿаԥхьа исҳәоит. Баша иҭахеит зны-зынла. Аирбеи, 30 шықәса дшырҭагылаз, иибеи ахәыҷы акымзарак, рыхьӡ зҳәо аӡәгьы дҳамаӡам. Узхәаԥшуа аӡә думазар иаҳа, аха абри, ишԥасҳәари, ну, аидымгылара зегь раԥхьаӡа иргылан. Дара абырҭ рхы ақәырҵеит, рхы ззақәырҵаз, даргь шәывсны ишԥацо? Убри ала ҳалагап. Ишәывсны ишԥацо? Шьҭа уаадухеит, аҭыԥқәа ныркылеит, уара ноль. Анкьа ҳаргьы аҭыԥқәа ҳаман, аха ауаа ҳрыҩсӡомызт. Ауаа ҳрылагылан есымшагьы. Исҳәарц исҭаху, исҳәақәо рацәоуп. Мамоу, уи сара сҟаарагь сымцәажәац, схаҵа сылдыруеит. Абри сашьа дҭахеижьҭеи шаҟа шықәса, схы хыбаан абри ҩышықәса, хышықәса роуп, даҽакала санышәымкаан, аха День Победы ахьгьы сцәырҵӡомызт, аха ашкол бела иҟабҵо закәи, бара бхәыҷқәа бырхагылоуп, ибааӡоуп ҳәа. Ишәҭиуеи шәара аурыс ашкол аҿы? Бызшәеи алитературеи сҭиуеит. Иарбан школа? Ҷлоутәи. Ҷлоу, аҳа, 42 шықәса сара ахәыҷқәа рааӡара саҿуп, убри аҟара ус сҳәеит, аха Ибзиоума шәхәыҷқәа, нас? Ааи, схәыҷқәа бзиоуп, сынтәа иахьагьы априглашение сырҭахьеит, зегьы иԥхьахьоу дара? Ааи. Иԥхьахьоума? Аиеи, иахьӡу ҩыџьа аҟаԥшьала иалгеит, аҟаԥшьала сынтәа ҩыџьа ҳзалгеит. Иашаны? Иоусышьҭхьеит хҩык. Ирыхьӡқәои дара? Џьапуа-ԥҳа Влада, Инаԥшьԥҳа Елана ибзиаӡаны иалгеит. Са стәгьы даналгоз убас хҩыкны, сара свыпуск, са спремиантгьы са дсыман, урҭгьы хҩыкны убас иаҳзалгеит. Исҳәарц исҭаху, аидгылара аҭахуп есымшагьы. Аидгылара, аидгылара ҟамлар арахь зыҟалоз. Нанули Сергеи-иԥҳа, бхаҵкы, иуадаҩума аҳкәажәра? Исҳәарц исҭаху, иара икласс аҿы итәақәаз аҷкәынцәа ирацәаны иԥсызгьы ҟалеит. Иашаны. Ашьҭахь, аиеи. Аӡӷабцәагьы збалоит, урҭгьы санырбалакгьы, сарагьы сызҳәаӡом. Икласс аҿы иҟаз зегьы санырбо, избан акәзар, 10 шықәса ашкол, 10-тәи ашкол аҿы председатель сыҟан, родительский комитет азы ҳамсымша, аучительцәеи дареи сареи ҳаицын. Иналгоз аламҭалаз, анцәа иџьшьоуп, сышәԥырҵны сыхцо, сҳәеит, убри саҟара сгәы ԥырҽхьан. Шәызҿузеи уажәы? Уажәы абра сыҟоуп. Абра, араҟа аус шәуеит, да, общественная работа, да. Исҳәарц исҭаху, иара дсыԥхеит азыҳәан даараӡа сзицәгьоуп. Избан акәзар, зны-зынлак аҿарацәа санрыхәаԥшуа, иара иҟазшьа даҽакала иҟан. Бесик иареи нас ҳа ҳаигәылацәан, егьеицын, еицыхәмаруан, аҩны ус акәын ҳшыҟаз, аха зны-зынла аҷкәынцәа аҿарацәа срылабжьоит сара, зегь сара истәуп ҳәа ауп ишысԥхьаӡо, избан акәзар, икәымны интәалак, икәымны ныҟарҵалакгьы сгәы снархьуеит. Агьыс, Инна, ибасҳәарц исҭаху, Анцәа ишиҳәара сыҟоуп. Иара дсыԥхеит акәымзар, сыӡӷаб бзирҭаны дыҟоуп, илыхшаз ыҟоуп, маҭәа-шьмаҭакгьы збахьеит, избахьеит. Шәмаҭәеи-шьмаҭәеи илыхьӡузеи, ихьӡузеи? Ачба Соломони Сандрики рыхьӡуп. Иашаны. Ну, иара иоуп иҳагу. Иара иоуп исыгу. Еилыскааит, рыԥсаҭа лашааит, Џьулиета Шьадыгә-иԥҳа, Касик еиԥшу аӡәыр дшәымоума маҭәа шәара? Дҳамоуп. Иашаны. Дыҟоуп. Ихьӡузеи? Бесик ихьӡуп. Бесик ихьӡума, аҳа. Ихьӡ, ихьӡ, уа дарбану иаҳәшьцәа? Саҳәшьа, сыӡӷаб абра иҟоу, убри лхәыҷы аҩбатәи Бесик ихьӡуп. Абыхәба, абыхәба. Иара са сахьыҩноу аҩнгьы иара итәуп. Иашаны, иашаны. Ԥҳәысгьы дааигеит. Ҳазыԥшуп, ахшара длоуз. Даара сеигәырӷьеит. Акы ацсҵарц сҭахуп, исҳәо сҿашәаӡом, аха абри ҳара ҳашкол аҟны традицианы иҟан, убыс иаԥаҳҵахьеит, абарҭ иҭахаз аҷкәынцәа зегьы аклассқәа рыхьӡ ахуп. Иашаны. Уажәы Даури Омари дара ишеицҭахыз, убри класск рыхьӡ ахуп. Сара стәы, са класс исымоу Быҭәба Виталик, Адлеиба Одиссеи рыхьӡ ахуп. Изхысҳәаауа, есымша убас инаргоит, ахәыҷқәа аҭоурых ҭырҵаауеит. Иҭырҵаауеит, аальбомқәа даргьы ҟаҵаны, ааӡоит, астендқәа зегьы еиԥшны икыдҵаны иҳамоуп, уи сымҳәакәа сзаҩсӡом. Рымширақәа аныҟоу анышәынҭрақәа рахь. Сара зегь раҳа убра игыланы ажәеинраала иаԥхьоит, рбиографиа зҳәаз еиԥш, есымша уи традицианы ҳа иҳамоуп, ахәахьа ҳхалоит, лаканиқәа, зегьы акласс, аспортзалгьы зыхьӡахо иҳамоуп, абас аҿар ҳамоуп. Убригьы ааӡароуп, апатриоттә ааӡара ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Рымширақәа аныҟоу зҳәаз еиԥш, ианҭахаз, ҳара ашкол аҿы, афестибиуль аҿы ианҭахаз дасу марттәи ажәылараан иҭахаз, урҭ ирызку апрограмма ҳамоуп, ажәеинраалақәа ирыԥхьоит, ирыхцәажәоит зҳәаз, абригьы ижәдыруазарц сҭахуп. Уи анаҩсан, ҳара Адом культураҿы, акультуратә хан аҿы еиҿкааны еиҿылкааит Мзиа Кәыҵниаԥҳа лыӡбахә шәаҳахьеит, иҭахақәа. Убри шәнеихьоу сыздыруам, аха убри зегь лара лымчала, лара дрылсны, дрыҿцәажәаны, астендқәа ҟаҵаны, убри даараӡа џьабаа збахьоу, шәа ижәбахьеит, ижәдыруеит, ижәдыруеит, даараӡа џьабаа лџьабаа дууп, икамышәӡакәа, абас лара лоуп ицәырызгаз, мамзар ҳара арҭ аӡәгьы, лара убри иҟалҵаз аӡәгьы изыҟаҵаӡомызт. Ҷлоу аҟынтәи. Иахьа хәлаанӡа абри дашьҭан, иахьа хәлаанӡа. Аиеи, дыздыруеит, аиеи. Уи лара лаҳәшьаԥа хазына Ҭамхеи Кәарҷиа ҷкәын, аиеи, Гагра. Амза 5 рзы иира амш акәын, февраль азыҳәан 10-тәи ашкол аҿы афбатәи класс иҟарҵеит, ихьӡгьы ахуп, Мзиа Чачхалиаԥҳа лоуп, Бадри Гәымба ихәыҷгьы убра дҭоуп. Сара исҳәарц исҭаху, убрысҟаара ахәыҷқәа ибзианы имҩаԥыргеит. Рылаӷырӡқәа рыкәашауа, рҿыҳәҳәа, убрысҟаара апатриотизм рылааӡаны, аибашьра ашьҭахь усҟаара изымбаӡацызт, сгәы убрысҟаара иаахәоит, убрысҟаара ахәыҷқәа ргәаҵанӡа ихнаргаз ажәеинраалақәа иаԥхьеит, ирҳәеит, насгьы иара иҩызцәа ари Арсоу, Арсоу ҷыдала уажәы, аиаша шәасҳәап, анык еиԥш акрысыгома, исыбзоума, убригьы ацхыраара сызҭо иара иоуп, Адлеиба Арсоу. Урҭ дара, сара исзымдыруазгьы, сара исзымдыруазгьы убра аҽны инамҩаԥыргоз, ацәажәарагьы ицәыуадаҩын, дагьҵәыуеит, иҳәеит, Ахәыҷы ашкол данҭазгьы, нас, асахьаҭыхра бзиа ибон иара. Егьсыздырӡомызт асахьа шҭихуаз, нас. Иашан. Арсо ма еиҳа дхәыҷымзи, диман, дыҵәыуа дааизаап, иҳәеит, рисование ҩба сылҭоит, иҳәеит, исзыҟамҵаӡеит, иҳәеит, иҟасҵари, иҳәан, иҭыхны ииҭеит убри са схәыҷы ииҭан. Ашкол аҿы даннеи, аучитель ус иалҳәеит: «Уара уакәӡам ари иҭысхыз». «Са сакәӡам, сҩыза иоуп иҭысхыз, исирбеит», аҽы ҭыхны ииҭазаарын. Абас иҟан. Сара еиҳарак исҳәарц исҭаху, абри ахәыҷқәа аинститут ианалгалак, бара аусурҭақәа рҟны унеир, аусурҭақәа урҭаӡом. Сара хҩык амоҭацәа уажәы ара иҟақәа ртәоуп исҳәо. Ҩыџьа смоҭацәа иалгеит, аӡәы ара далгеит, аӡәы Волгоград далгеит, красный дипломала далгеит, аусуразын инеит, инаргеит. Аԥсшәа жәдыруама ҳәа ус иразҵаауеит. Убригь сҳәар ҟалома, иаҭахымзар, нас. Имамы шәҳәа. Нас аԥсшәа жәдыруама ҳәа, ҳаԥсацәоуп, аԥсшәа шԥаҳзымдыруеи рҳәеит. Ԥсышәала ҳцәажәоит. Нас рҳәеит, уара ушԥалгеи, егьи дышԥалгеи ҳәа, авопросқәа рырҭон, аха урҭ аҭакқәа зегьы, азҵаарақәа рҭакқәа зегьы ҟарҵеит. Убри аахижьҭеи уаҳа аусурагь ҳәа рҳәаӡом, шәааи ҳәагьы рҳәом, шәца ҳәагьы уи азҵаара Аԥсшәа рдыруа-рымдыруа акәын еилыркаат. Аԥсаа зегь раԥхьа иргылан аԥсшәа рдыруа ирзымдыруа. Агьырахь анацәа зхәыҷқәа ҭахахьаз анацәа, дара ҳмаҷӡан ҳаанхеит. Убырҭгьы хәыҷык аара ахылаԥшра ҳарҭааит. Шьоукы ишырҭаху иҟоуп. Инеир, зегьы-зегьы рзыҟарҵон. Даҽа шьоукы ацхыраара рырҭаӡом. Сара уажәы ацхырааразы сара стәы сҳәоит, бжьымзы сышьҭан абольницаҿы. Онкологиа абольницаҿы бжьымзы сышьҭан. Убри, абри, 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 абри аҟароуп. Акы цхыраарак сара исмоуӡеит. Шьоукы ирыцхраа, убригь шаало са исзеилкааӡом ишаало. Агьырахь иаанхаз ахәыҷқәа, аинвалидцәагь ыҟоуп, аҷкәынцәа. Еибашьра иахҟьаны аинвалидцәагь ыҟоуп. Урҭгьы ацхыраара хәыҷык ирымазароуп. Аинвалидцәоуп ҳәа ус ҳанрыгәҭасыргьы ҟалаӡам. Уи иашаӡам амала. Инвалидуп, абри дхәыҷуп ҳәа ус унигәҭасыргьы ҟалаӡом. Уигьы изыхҟьаз, еибашьроуп изыхҟьаз. Абри аганахьалагьы исҳәоит сара, убри ииашаны ишәышьҭуазар, убригь ираҳар сҭахуп сара, анацәа хәыҷык ацхыраара ҳарҭааит, схәыҷқәа ҭахахьоуп. Инвалидцәагьы аҷкәынцәагьы убырҭ налаҵаны. Инна, исҳәарц исҭаху, ҵыԥх Фирузеи сареи ҳцеит Степан Занҭариа иан лҿы. Ҳаннеи убрысҟа ара дҳаигәырӷьеит. Мызкы исызхоит, лҳәеит, шәара шәаара, лҳәеит, ацәажәара. Уи, нас, ҳара даҳдыруан, ҳцеит, ҳааит, аха шьурҭ зхәыҷқәа ҭахаз анацәа лахь рхырмоу иҟоуп азыҳәан, убри абыржәы, нас, ҳаиҳабы уажәы ҿыц иҳарҭаз ара администрациаҿы убригьы иаҳҳәеит, хәыҷӡак ацхыраара рырҭароуп, избан акәзар, ну, ирыцҳауп, дара рзыҳәан акыр иаԥсоуп. Аиеи, сара санхәа ус лҳәон, лхала аҩны дынхалак, даара иуадаҩуп, лҳәеит, адгьыли ажәҩани урыбжьахазшәа уаанхоит, лҳәон. Шәара аҳәса ԥшӡақәа, ҳкәажәцәа, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиареи агәҭынчреи. Ҭынчреи. Абзиарақәа шәҭыԥшӡаат аринахысгьы.